ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯤꯛꯂꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯉꯟꯆꯥꯡ ꯉꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯒꯨꯟꯕꯨ ꯇꯥꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯏꯊꯔꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯨꯝ ꯃꯩꯁꯥ ꯄꯨꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯩꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯩꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯕꯒ ꯀꯣꯛꯀ ꯃꯣꯟꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯪꯒꯥꯏꯅꯕꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯟ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕꯂꯛꯇ ꯇꯥꯅꯟ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯨꯔꯕꯨ ꯉꯪꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯨꯗꯦ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯏꯉꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯅꯟꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯔꯤ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯏꯀꯣꯟ ꯅꯨꯡꯗꯅ ꯄꯣꯟꯆꯦꯡꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯔꯞꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯁꯩꯕꯨ ꯁꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯂꯛꯇ ꯑꯊꯣꯏ ꯑꯍꯦꯟ ꯇꯥꯅꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯁꯨ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯂꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯎꯁꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯅꯣꯛꯆꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅ ꯅꯣꯛꯆꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯒꯨꯟ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯂꯥꯛ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯤꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯗꯝꯅꯨꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯕꯨ ꯂꯥꯡ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯋꯣꯟ ꯁꯨꯗꯗꯨꯅ ꯃꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯒꯣꯟ ꯋꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯪꯅꯣ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯐꯪꯂꯝꯒꯗꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯟꯊꯧ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦꯅ ꯀꯗꯝꯅꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯧꯗꯣ ꯁꯤꯡꯎ ꯊꯧꯗꯥꯕꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯁꯤꯂꯝ ꯆꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯀꯌా ꯁꯤꯟꯄꯥꯡꯍꯧꯏꯗꯣ ꯅꯄꯥ ꯄꯟꯊꯧꯗꯣ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯅꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯊꯧꯗꯥꯅ ꯀꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯔꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯀꯛꯉꯧꯅꯔꯕ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯁꯋꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦꯜ ꯄꯣꯡꯐꯥꯏꯕꯨ ꯍꯥꯡ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯁꯛ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯩꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯂꯩ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯗꯝꯅꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯪꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤ ꯀꯗꯝꯅꯨꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯟꯊꯧ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯅꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯗꯝꯅꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯄꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯔꯩ ꯐꯤꯃꯟ ꯁꯦꯠ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯀꯣꯜꯗ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯥꯏꯊꯪꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯀꯗꯝꯅꯨꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯆꯔꯥ ꯅꯥꯝꯃꯗ ꯆꯥ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯦꯜꯀꯥꯡ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯩ ꯐꯤꯍꯟꯁꯦꯠ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯄꯥ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯎꯔꯒ ꯁꯤꯡꯅꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯂꯧ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯃꯟꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯣꯠ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯎꯅꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯆꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯑꯩꯒꯤ 10 ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ ꯄꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯈꯨꯠꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯟꯕꯤꯕ 10 ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯄꯥꯂꯦꯝꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ 10 ꯏꯟꯕꯤꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯕꯨ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯗꯝꯅꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯟꯊꯈꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ 10 ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯀꯗꯝꯅꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯟ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ
Lao imong da sang lasi asi hairaga laisna makul aniya duna mamagi makul adu soke tawi kadam nu masana makul lamlak pa de let lama khongphang madu maning da thuna khongkap ani hum handoi laisna na yumasi imagi yumne nasana ningthina semjin sajin bi de haiduna palema na sa ai waro rabra imong da su sangsi haiba yadri base asi phawba kadam nu kari su khumde mangak adu lai mai taluk thaduna dumakle laisna mabuk ning adu da waro nu mama bu yeng na hairi laisna na palem imana suna sa ai bu nasani khanbida nasagi laire khangpok nung sida sangraba natra ai di ima si puksel tapi minung si sawi nupiya mani haidre khanjarubani adubo ai hi wakhal onaramli palem na sangsi haiba yadrabani na ai amuk hana hai khraroi ai su imung de sang lagi laisna mai thung da pirang na pungso sot mama bu warong na han yengamda leblama kongpham adu handok mama ai du lai thok mangola du da kakatuna thongjau du da sang na ba sumtring na lai ngasai makai kari su hai na mama ai luk thadun leblami ni pi aduna laisna bu yeng na hai kadam nuna sathinu ngai khu nupi aduna hanjin kawi adu bu laisna kari su tadna imung adu da sang thongi na tay adu tharga phamung leiba kadom da sumtring na sang nu phamung adu da kakat hip thakri ashom na mapal da nupi aduna kauri badu dilepti kadam nuna hoi sagi buksel di adu oire nama aina hanjin kayara kauraba si phauba kari su tawbi dana nasung dana imung da sang khiba adu bu laisna imagi di isanai tom pok sabin na khaktani do kara mama oibi na masage mafam da bu waro rugani imana kaujaba sinang na tabi drabani na ima amuk selagi imana satri ngai sida isabu pena amuk tang kaujaramgi asia haidna nupi yadna khonthange na masil dagi laisna haidna amuk tang kaus phamung da tumna manghai da mangla nam da tauduna lairamba laisna aro mangla andugi waroi sin khonthange na khonsila du da mikap thuklei taibang wakhal tari masa pumudu humang na punglum lupi laisna na kari mangla no hausiki dugo nati aibo poka palem na masa aibo warau na kaukibado laisna makul adun mama adu da upchin duna nantha wakhalla du ingthana ba hotna tanja du nupiya magi khonjela makhna warau gi khonjel de hikna teng thabung kapli bu tari sana maki laisna gi wakhal da ma ki mama kadam nu du lak labra haina fawba khalluri phamung adu da fam mana kung adu thangkat mapal da taru ba khonjela du mayik singna tana ba hotnari mahangna tariba khonjela do asum tapna laptho khibagi mawong ra tawri laisna mathanda thamo yedu da khanjai laisna na aigi imana aibu warau khri masa aigi nakta amuktang lakpa imasi aiga unadna sat khraba mali palengi warau bagi pirang aduna masa aigi thamoida maisak bu khabrari ima nasabu ngairam ko sat khinu laisna phamung adu degi thuna kumtha thongi na tay adu kang mapa langga thoglei laisna gi masaro mama bu nungsibagi langlana sena punsin khibana numirangi aihingi nongyai gi haiba khangda aki to jungba amata faudi mangola du dele mamit aduna mama leibra haida koyingi laisna na kadaino aigi ima hausikta masahi bu kauramani laisna mamit aduna koina laini yengsai adu leibari udri laisna na imana hakti nasa aibu warau na satkraba oire ko laisna mapi adu tai thok tap na mai thong adu on thok makhong thang adu imung lomda thang sanglak tuna thongjaw bina tai adu lon thamung da kakat tuna hip thakri mamit adu ushin ma yari mama bu uduna talairi amam man kopsin amubana langoi-san ayangi pung pham adu khong thang tap na asum hausin khri amam angan sina khraduna angan ba mangal na amam bagi mahut maring tap na silakli Kwakilan bau silak laire laba yaw lakli maring yemba labana kre kongli tombi kayana ngan na haugsas sangu nongmadola tia thakta awang mai kai tamna pai masinjak puthina kri yahongan bi laisnani thabak yangli mahak numit khudingi ayungan tan hawatcha ningthini iru sareng laga taibang mapu mahakpu khurumsei mahok sagilik lamga taiho nari numit adudi ahingi manglan cha manghai daba thawdok aduna laisna ahing selkang milu kaklama phawbu usinna lairaga nonglamdagi ahing manungsin nami bana nauksumi seibu sak pale mamagi saktam bulang nauksum khibani ningthina nauksum khibana singyagi napongda numit na lithurk la phawga laisna adu tumli hagotri laisna mapaldagi khonjela man laisna buta na ba kausei laisna ta di anamak tum khonjela du na haurak ahum lak marirak hanna kauri laisna
Ko laisna nang buta bro khonjel thok na mapal dagi kawrak libini piya do khoinau laim mata laisna bu hau balak libe mahak bu kauri batu taman draba du da khoinau laim matom da khanjai kari taw bayaw ra basanu ita se aina kaubaga amata tadri basibo sana makai tumnu laibagi aina kauri basi tadri ba oi sala hoi roida mahak ti yahungan bini khoinau lei masumang adu da lep lamba dagi mangola du da kakhat thong adu da makhut adu na thini masila adu na khonjel thong na laisna bu ta na ba kau khoinau lei mana ita laisna nang bu tari bro aina kauri basibo thongsi na ta yasi amuk ta kanglo mi wanglen mata masi theng khrani phaira thakta kai dong ba apai ba sekla sanguna angaw bu malang ban khumlak pada masha du khap mai kai khang na pai tho khiba laisna gi khomlen tungul la du mapal gi tar gi ba khonjel adu na thugai mikap adu thoklai laisna mamit adu hek pang thok paga angan ma mangal ni yai ba da masha du haina da ba phausi laisna na aima numit asida a yawrum ledana ai diningai dana du maktum duna leira mali mapal da tari ba khonjel asibu ita khoinau lei magi khonjel na tabrani mani da ta senga wangle na si thingla mali ita phawatara saksa lemlai ngaram butana ba ai bo hawlak laba oiram gani laisna ma khul aduna malem laida ahum lak theng laiba kachai phamung dagi kumthar ga mamang thunga du hangdu i mangol da lep tu lairam liba mata khoinau lei ma bu uri laisna na ita nang de laglam ni dana khoinau lei mana nati ita nang bunga ora bro asukan na phon thange na kawbu buta da khai thongsi na ta yasilon lairi badu bo laisna na ita ngasi de khomlen min kap thok ta khai adumak tom nuna leirammi ita na kawsu ta haudri saugunu ko ita khoinau lei mana pakhang kana gi wakhal da taw nungsi laipul gi manglanda manglang naringai yen khong makhol su ta da angan bagi mangaw su uda adu khoijang na tumdunu mangluri ba manglana dubu sakhang da ba kana gi no nata aina manglana dubu thugai ba thok labra laisna na lai ma ita siri karom dagi wanu amuk phajila iduna nati nang mutara saka sarak labro laisna mamit aduna mata khoinau lei madam munne yengi aduga amuk mata na setchari ba phijola du da amuk yeng na hairi ita ai dinga saima khai wakhal bu oirudi ita na wanglen matam sadun iyai da satpa tharogum thambal gum ningthija nganglei na phijol ahan ba sek aduk nanna ta ai gi da lakbo natti na thamo yadu da yening thalak tu no pamu ma ga sakhang na ba sakta da bagi thoglak libra khoinau lei mana yawa pare du khit hilmali koita tare chinjam maingobi khara tana ba khotna ringai nakok adu da kari numit no kari thoram lei kari thoram pangthu i hai fa wa kawr male nangdi laisnana haima ngasi sibu kari thoram lei gi ni ta khoinau lei mana kalen thasar asigi aroi ban numit inga thalo sinduna ibudo ibendo ani bu laukhatuna harau saksen tamdringai khulgi miyam puna thawang patatin pakhang lai sami sang lamba lamba oiduna thawang pati yaida wagai hibo hi honduna hangen paura tha lemlai ngaran butan athoi hentana bado ngasigi numit chini nangbu pauthanga amata ta darbar haibani da laisnana ita aidi ikaw bu kaw thuklori nahana do ine thoinuna aigi nakta laklaga ngafa kumai gi thoram adugi matangda wari sarambe ine thoinuna aise kumai adu da saruk yada ba yade haiduna kan na haiman madigi aisu hoi haiduna ya thokrabani aidi ikaw bu kaw redana wanglen matamasidi thinglagani tawri basi nangbu saka sarak labro khoina ulai mana karinu ita nangbu sana makingaw raba haiduro lagi thoram pangbada kanana tara sakpusa thawan nagi horen kumai aduna loiraba kanda asawa sakle nama sindoini maduda punna mayam saminaga dawriba sidi laisna ma khongadu yangna thang imungi thabak khara loisilamlaga ningthina ma sadu iru sadeng thoi iru sadeng ba loiraga laisaba khara na ma imam adu taisen yaksin tawduna adudagi mama na lairingai da tumlama ka dom de laisna sangai mama gi aman batabu adu laisna ma khutna hangdo i tabu manung adudagi mama na set inarama phijol adu lauthok laisna phijol adu ningthina sesil khwang dana khoi hakpa lai masugi mapal naiba fanek adu set isang masugi beswan frit segak pa adu let mangak tana pale mama na masa mahaki dama khaidana thambira maliklang pare aduga nadana sanagi nai nadu yansan khwang dana angawa masugi khwangset ama laksin ningol mai thong adu ngang laina thakna angawa sura adu thet ningol saino na mangda tha ningdu yai bi samlamna singi manam lang ningdol ena sap ting na wai na tari khoina ulai mana ita
นั่งดูอิตาเลชนาโรคอยนาเลยมาตาเลชนากีอามุกตะอูคิดว่าสักแต่มาขักนุมิตอตุตะขังหูดมามิดมังนาอูรวชิดามาเชลดังกักนัสนใจคอยนาเลยมันอิตานั่งกีพาจาบสิดีมากุลเลยดาพาจาบกีไลริมีมาฮักกีฟาวบานั่งกีพาจาบเนี่ยลำกันอีโบลูกมังดาปาตาอามันแบบพิโจเสจจาบกีพาจาบดออาดูฮักตะโอยระบอยขัลลูรีไอฮักดีนาฮันมาไข่เซอาดูโอยรำดรีiriba wang thoi ba sare ne samu hak sang pak na ngan thoi ba gi phajaba magul la sisu milanga se thakni ngai fu oiri laisna na ita su adu phajari ba sidi aina kaisu hende ko khoi nau lei mana pamel gi phaira thakta ngan thoi bi singe laisna ga sangdam na bada magi magul na ta ga ni do ita saban yengle ngaroi saban gum singnau yengle loidam thaja tara mari ne pan bagum ningthi jaido ningthi ba saban da amuk malim imagi khudol na tang ja amuk ki hena magul bu happy ya to langbi simba thakta ngang singango masu na tang jai on thong na paksai da ai di na han makai sung khang bu khang lu di ita nang di maki se mago on thong na hairam mi sare phijol na ma fajari ba on thong na summa paksai horel khwai tara kum namaki marak tin bada miyam laktagi ngan thoina tok na buta gani do horel kanana khangba laisna bu yeng bada nga fa kumai bu kai bra hai bu laisna na nang ama ware ngang bada ning thina haire thagalaga tiki pisai hai bado hek tawdoi re nan se aina set iliba phijola se aswe ngam yaw bra hai badi amuk te yengo khoinau leimana ita na inba fibu soi hai bro ita gi senglodi lam nga ne hena phajari hai babu kari gumba amadi iwat wali laisna na kari wat lagi hasibo laisna mamit aduna masadu de koyeng yengjai khoinau leimana nasom wali ita nasom amatanga na pal da the labadi ningol gi natik pu kham magul bu hen gani do laisna na aigi ikaw bu kaururi pukri mapahal saliba khagi le haw leirang si nasom oi khalamani khoinau leima mamit aduna pukri mapal adom di yengi khoinau leimana haima khagi le haw sidi on thong na phase kheda khoinau leima aisu leirang ma bo hek nasom oi na pasida amuk tabu theti laisna khoinau leima angang pisak oiringai gi luna tina jarakpa punsigi maroni angang oiringai da amuk su thina khanai amuk na pena nokminai asumna adumak homin kamin rai thawang pat khulgi yangdo lambi adu nuja ani na ningthi na makesim ningthi ba fijol set mayang kang biyang biturel na tapna khoiri liri sen thakhibo laisna khoina uleima ani na khong thang adu tapna thang mong hadna sadi ta sengna laisna gi fajabri top topi fajabri lairem bina mahaki makut masana sem sakhibo oiram batai laisna se au bami singi midiang fam mabung maupa singna uda fawba nattaba wakal khan si inot ko hapkat ningai oi yangdo lambi adu fawna sum lakpada thengna pakhang singna ha singna misi laikai koi mangau thiba khoimugum nganglage thaurang jari adu nganglubadi ngamjadi karigi laisna gi mingoda kai jada balanja draba mong matauda khoina uleima makhoi awang thangbada leiba mase thoibi na hairi khoiri magi masini thoibi asi thoibi na laisna bu yeng hairi haima laisna na tabro nangbo senglau saka khanglu ri haiwani aide laisna na mani ise ai laisna ni thoibi na aidi lairembi thoklabra haidina khaluri surani na somni onthong na supak na waina sunakri khoina ulaimana ise so kumhai bu yengbal lenglak libra punni hek satmi na khrasi thoibi na lambi budi pulli aishu thawang pat hauduri bani adu bu aidi kumhai yenglaroi ipam da aruba thabak ama leire madu salu da ba yadri makhoi punna lakmina duna thawang pat adu da yauri mase thoibi gi waga hi amada tong pat adu da tawduna sakri laisna khoina ulaima anina mafum amada punna famina regalai ashomna thambal ngaubi gi mayum numit asidan amai bi sakhi to na haidun lai thorom pangtok si haibado thambal ngaubi mapure ba sajawgi anabasang phamung adu da fam mapuroi ba gi thogol tawi thambal ngaubi na tabiri bro lagi thoram tawbado amai bina horel khuman gi pungpham da taw siedna paw hairei na sadu khaljig hagot kangkat pangam labadi amukta iru sading thoksido horel lai khoram bada asingo phijol sietna ba
mani khomba mahaki ka aduda phajom set angaw pumyat adulit pakhang mapung pharak pagi senglo sanna su ningthi be hengalak matang oibaga ningthi namaki bo semjari mani khoma mahak su thawang patapang thok aduriba ngafa kumhai adu saruk yaga duribani magi ka adudagi thoklaktuna mama na lairiba ka adu laktuna mama butana ba khai mani khomana ima nasa sunga si thawang patapang thok aduriba kumai asida saruk yaba oina koloi mingmu thawi ngaiak wanglen khara salugi thambal ngawbina handa kumse simata di nangsu kumhai adu yauro no kaidobagi napa bungi lai thoram pangda ba lai haiba su khangli bani mani khomana pabagi lai khoiram basu horel nungthin nasa aina kumai yauro go dusina ayuktani numina kokto laiba phauba matamadu phauba khaktani kumai yaduna tawgadaba itaw mora masu laklan ay setlagi thambal ngawbina wa mata menta na ngang na ba yadini se mani khomana ima nasa setlagi horin nga nahlaki haibani mani khomba asi haidunu mayum digi thoglaktono mata umora babu khawduna thawang patam nalai ta thanglaba atia da laisil nung phain ithak ipom khawgumna sangdok na laili nong tarakadabagi mami su amata udri enil wat pana asabagi manil oi khajik khajik tilaili upaki phambak ama uzaw amagi makhad lairi baduda laisna khoinau laima ani famnu lai pakhang laisa ahal lamal sing suna pun mangairi bani tanjad de khoiremba ado mathannata laisna ga khoinau laima ga ani gi manak tamna lai aduga khoirem mana khoinau laima yeng na hai isal sing ngasi gi komaya sibu yaw do ribra khoinau laima na khoyaw ga bani ta khoiremba mamin aduna laisna da amuk yeng hai laisna nang sukuma yasibu yaw ya hiroi oiga doribra laisna masado mahaki muing khoiri mana palak paduda khangsau sauning ba mathamoi de fawi khoiri ba do yeng laisna yawa ka sithang hairak seliba pijol se loibi sing awang bu ka duna singja kokthung languna banati mitang maksu oiramoi ahing tanglu amam basunati angang masani haidana wakhal ningthina taram loi haiba sunati nami tudak khudo mina chak chak thinura takpugi thabak ase laisna aidi kaya haina chati khoire mana ningo nangdi onthong saw kheda sana maki pakhang ingonda tamna bu sawribra natragana mongba naran yaira sara sakpo singdam laktabagi sawribra ningo nanga sana ba pakhang aina laijagero laisna na Lining paraiga mari lainaba lighting gi thabakta tara sakpo saraga thawgal phangba yade haibase ibungi hana khangbi draboi reko ningol aini ibungi nakada sawbogi itik sulai jadi kai kandagi laikai gi nasalni awba singna okraga ikai jai khoire mana pakhang aina haijaba yawa sida kari karamba akai bu yawbugin adu ngaksau thengna nakho pung yawa singoi nari badabo laisna gi waha yelda khoire mata singna matha moide sauning ba khaib do oiri mamit aduna kharap laisna bu yeng yawa makha tarak lami khoire mana lairang adu napal tawbadi lairang hitno manghan mangam mi khaiba sing na khangra malini ikai sangoi san tara yangda fau ningol nangi izatu mangbudura nangna pami base khoire mamayum digi sauna wanglei akhaba khara thaklaga lakpaga laisna gi wayedu taru bodagi asauduga asaubu ani aduna pasinna khibaduna haini hairoi khangdaba hairoi daba wahai khonmam akan mabu singoi naruri laisna gi manakta khoina ulei masu phamlaga leiram khoire magi wangang adu tabada khoina ulei masu sauningna khoire mada hairak lami karino ta khoire mana maram isa sada khai mafam sida laktana khanaba hobiri base nisak habiri rosibo pakhang nang thauna phai khutan pangali haidina mungari ba haidroi khoida pakhang khonda ibung nangi warak watim binaba kana laitrabra tuson bi akhoidi henjilak labadi warak binaba tara khulak miyam lai hayase kaubi ganu nayum da tawba sajat adom mafamasi da tawbirakanu uthok birakanu aduga amana pomsatna pomsanarakpa lairangi layonda lairangi makhongda lahi puba lahi tangzil lai haibase asima sukhangjin biyu khoire mana lairang layon duni khoirem ba aina thude ka doribasi maduda kanana aigi mayokta lekpa ngamgodoriba tara khulak asida pakhang aina tawning ga tawbudi ining madolai sinbina kana sulaiti marusu hundi pakhang aina laisna anang ina famda aroiba oina amuka yawashi khairi khoirem aina khaiba yawabu ya pakhang konda naning tamna hingjau
Kadai, nuza khuji nga do pakhang ingon da piraku. Pakhang ay na nuza nang khuji ngo paloy na mong ba Iran yay da puragi. Khoire ma masado ngawri makol ado tingthok na laisna gi khuji nga do pai gi tawi. Asaw fatha ba ngamdra ba laisna na sauning bagi mayay na makhut khutbak ado na thuni yang na thangatuna khoire bagi mamay ado na makhol thong na sapu ka na thajilli. Laisna na kangra Angaw sa to mafamashida ulakano. Pakang nang natauna fay haiduna sum ningol ay ngonda singnabadi lari bilas na ay nakigadaban nati. Matang tanja sarabadi sama mayong nabalanting asi. Kanagi makada sukay ruda yeluda isang cham na layjagi hingzigi haibada. Asuk yadri ba sibo karigino. Khoire balas nan kupak na makazay tarak hibagisay na ako lado kang. Makul aduna nana hayak lagi. Khoire bana. Pok padagi palem bantaw ani na inam na fawa shit law na tajarak diba koirem ba ay kari sulay tabi laya pidat na binang na si koirem ba ay kadzay kupak na taraba tay koirem makanano hay ba nga sidim ay kiseng utlagi palem bantaw na nakuha na rin nang bupok ko palem gi hangtakta tara kulak kasi da hayrang loncha sarambagi layrang lonjin chilam magi watok to hana na wari oy na ta krabas yung nga si laya binang sunama dugi kudung guli nang gusto lambiya sida chalang matari Khoire ma masado sauman khibna tauni toroi khangna laisna gi khojeng ado ta paisan mama edu laithok khongthang ado ani ahumlak thang mamang da kana gumba ma lep nu lairam badu da thanglam ba khongthang du sak lep mami adu yeng khala i mamang da lep nu lairam liba ma sha fa ba mioi mi taw sha badu na khoire ma bu yeng na khari i ni pa adu na pakhang na tik lairabadi lamba sana ba ai ga samayok na si to son mi nu jagi khojeng ba pair ga kan ba sakpari bang da mi na taw ga bani khoire ma na nang bukanano ay na tawag tabakta apan mapigit haurangan ari kong pinaglabadi yaibi taway da soy din lawgan ni pa aduna ay kanano hangrabasi ko na dumak hanglak ka na mariri ay na makasuyam na liyam na hari basi nang napari ba ningol gi khudang ado tuna tadugo khoire mana ay na tadok trabadi khoire mamakut aduna pari ba lairang gi khodseng ado amuk hena sena paishi khoire magi usitta ba matawad ubad nupa aduna khoire magi makhajai du kutum na sapu kana tinjili nipa adu gi akan ma sapu adu de khoire ba khujing para mamakut ado thaduk laimai thakta mamai du upsinul kasili nipa aduna laisna yeng na khai i laisna asok apan yawra laisna adu masa pakhat poi kai boy mata khoino lai magi makut adu kon tap na khai i laisna na kariso asok pa yawdi ye nipa aduna Yaudra fari laklo mafumasi da lairagan pakhang aduna mangtha laisna khoinau laima ani na tungde inna ukha do thadok lam atopu mafum amada salam laimai ta ta aduna laiba khoirem ba adom mapung inga do khoi saunga bana loli khoirem ma masil da takna sungjai khoirem bana khoirem ba ainu wanglai akha ba thaklu bagi mangau ngari ngai mi na laksa khudu musan kai karigo wanglai akha ba thaklam rabadi khanglam gadabani ko khangni mathang nadi laisna nang su pakhang nang su khoirem ba aina kayor ke khaibu gi thawang thel khunjin gi miam sing angang han nupi angang pum namak suna thawang pa adu tilari hi thang famadu da waga hi tara mari khamgun leiri hi adugi hi ton sing aduna lairang na lai khos suna lenga lairang paring na laiting mafamadu da tilliba miam sing aduna singna saina bangamdri kumja magi manungda amtang tang na thokpa harau kumai oibana miyam suna ten kumai adu bu yeng na balang tak na ngai nari khoina ulai mana mata laisna bu yeng hari i khoina ulai mana ita laisna ngasi nga fa kumaya sidi nangna adumak thoigidaba marai rabani ai khoiri kumaya sibu nungai na ba adu yauri ba haiduni laisna na adum na su hainu de ita ngasi gi nga fa kumaya sibu athoi ahen tana bada thawang isai sibu kolibi ima mahang na thaujan bidrabadi karam tauba maduda ningol thaunadi kari su laite do khoina ulai mana thawang laima ima bu sena na pumda thagona sena bu nijawo ngafa kumaya duda wagai hi amada mi ani khak lamba oina tongani pakhang ama laisabi ama pakhang mana nauma bu pai hi hongani adu laisabi mahak na hi ma tola du dele ima ya duda hangen paura thaduna lemna ingayam phana bu hotnagani royal path gi farpanga singado thawang lairemba lairembi ani gi harawada sizin nabanga yok sapu duda khara ama yok tuna thamgoduribani khara amana saglen singgoduribani lemna inga fawa duda lemna inga sakhangba yamna su hiroi ani duna angam basak mana matum pi ga dori bani khulla dugi ahal
खरना हिरोई सिंह अदुदगी सानाबे हिरोई अनि खा खल्लगा लंबा ओहेली लारिमी महा की थौल सिंह लसु खंगदे हाउ सिंह अदुना सानाबे हिरोई खनबदा वकाबम मनी थोइबगा थवांग खुंजिलगी अनौबम लैसनागा पुंबा ओइ पुन्ना हिरोई ओइना तामिनरे मोरा अमगा खोइनौलै मगा सुपुना तामिनै हिरोई सिंह मसा खंगरबदा खोइनौलै मना मता लैसनाबु येंगना हाइई ita laisna ita gi hiroi puna taminari ba singlau sak saken ba pakhang sibu nga sagi ningol nangi damak thauna fana pamum yaramba masak khang ba pakhang adu natra manida laisna mai thong adu khajik noglap misi aduna pakhang mangonda khajik yeng mata khoinau le magi wahang adu gi pakhum madu tayon pirai laisna aidi khangde oira masu yai khoinau le mana kari yawa pakhum no adudi laisna khoinau leima anina misina haifit yeng luriba pakang ani aduna su makhoi ani da haifit hanne yeng dun leiram mani khomana itaw pakang ai gi laibak se onthok na su pha kheda iru saning lingai da thongra amuk tek silai mora mana tanja sida amuk iru lujaning liba loire dana tawriba side mani thoibana itaw nang suwa khangman da ba haiduni Adalep liba nuja ania sigi manungda ningol sayo thadabi nasom na napada tangsabi sung phiral sabi yeng bada top na ngan bining thijabi si uredana ngasai aina ningol magi damang iyek na babu pamom yaro bado ningol mabu uru bathok ahan mikup tudagi magi saktamado pakang thamoi da haktuna lai khrabani lairimi mahang na su aigi itawasi ubiraduna amuk punna hiroi oina tamina hali moramana pakang thamoy simarol yamna lolam na oireko nahan makhaini nupi amata uba yadaba nangna karama matangda karamba tanjada nujagi misi ten kapu paluri banu khangjadre hiroi singadugi marakta ithai pokpidagi palem panthau anigi naitom sasabi koloi minglena ningthiba lasil ngambi koloi ba mahaksu yauri mata amubi ga pun lep mamang makta do wang na lep liba pakhang lai samak khoina tawri badu lasil ngambi mamit mang ururi madu bu ubada masada khoirang ba khoi sauna ba khai badu phausi mata amubi bu yeng yawa tak na maro laina hairi lasil ngambi na Uwanglil matam sadan lem hoba hairon su pum namak khoithum nagani khaiba marai tabani irang kai thel ka bu lak libra natragana kumaya sibu yabu lak libra khangjadre ita aidi imin asinari dako amubina tara khulak miyamna nuja asibu uraba thok uwanglil mikuk aduda senglau sak ningthi jai sakna waina sonaba sida mapuk ungoi nung warak tabi sida athoi na balbu ka aduna auba pakhang singa sida misi langbo thak kari bu thok li haigina tawseri banu khangdri laima yengjaning khidreda laisil ngambina thamoi warak pangamdabi auba singi misi mi yeng khangdabi apang manungja nangdi nungai rakhini punsido misi karallanari ba pakhang mahak asisu thenglau aigi ungoi nung loidam thaje kaya mamangdagi thamoi layumda lacherakpa ibung mani khomba buni onthokna ningol khoida wasi sauning khreda amubina ita prap sang sinduna nupiya sigi masamasi phoiro sira maki maung si yengbang ngamdri ayakti laisel ngambina ngai khode ita nangsu phingkhinu taram yam telli makhoi gi mamangni adubudi khangni dana horel kumaya siloiraga tara sak sabakanda nuja mahagi saguk ado lona tomina singju morok ado naisingi amubina hoi adumak tawgadabani Wanglen pumpam adu yauraduna hiroi singado magi heda lamba siamno kakat nakri mani khomaga laisnaga ama moramaga khoinau leibaga ama ahalladuna hawba yari haidan khonji launa khontangena laur padagi wagai hiado sum hitang famado thadoklam isingi ima edda khonduna lagli laisna pakhang kanaga nong mata onsinaduna wari sarudi adugi sumathakta ningol mapukni khan ikai thigalli makhoina tongliba hiyadugi hidonda laisna adumak masi lengduna phamni tungda famliba mani khomana nawado pai hi honba lepti pakhang mahaksu nongmata laisa kanagi matung in koloi minglen hangludi mapukna khoida ba lairang thirakpada laisna bu oiruri wagai hiyadu hon asum thaurakpana hidang phamadudagi khajik lap thorakli khulaki miyam singaduna pata saithukriba hiroi sing hiren singadu yengnari hiroi singado amaga hiroi oinaduna hangin paura adu imai tata lemnai nga fana ba thaurangkri adu laisnadi adumak hirondu the family mani khomba pakhang mamen na mamang maktada sumtring sumna family ba nupi adu de yengi yawa kangsi kanamda pakhang thamoi de langtak na lei pakhang mahang lai sabi mangon de yeng tak na yawa singoi narak la
mani khomana ningol bu kari taurabagi atai hiroi singna taroi singdi hangen paurabu thanakri nangdi thadriba karigino laisna kumda yadraduna mong hadana tapna kumai laisna na iyai waida oina hangin paura si thabane lemlai ngayam phagani khalli aduna ningolna thadabani mani khomana nati hangin paura ado adumak thab hobiro atoba hiroi sing ngamkiba thokani pakhang mai so phari thuna iyai tamnabo hi honjagi laisnana hoi phagani tamna adumak hi honbiyo malang nungsit asimangawi laisna hirubak aduda yauriba hangin paura ado laji imai taka thai hidona du lep thori ma bu pai in adu amuk sori adu bu lemlai nga kaubadi amata laklamdi laisna lemlai nga amata laktrabaduda mathamoida pakhang mahaki mamangda ikai bu fau pakhang mahak sya mathamoida kaidawrabano haina fau bu khalluri makhoi ani wa mata ngangnada pakhang mahak su mahaki nawodo pai adumak hi holi laisna su hangen paura adu tha adumak lepi adu lemlai nga kaubadi amata lakri asomna khoina uglai magi hireni masil maya fabi khoina uglai man hangin paura adu tha lepna yawa paridum singoina rakla khoina uglai mana pakhangi koloi di pakhang nangna haiduna khangjari ningol aina khoina uglai ma koloi palem panthona mamo matom ta sale khan inau no bo singel gum khoina ubi lairang gum nungsina khoina uglai ma ming thon bi mora mana nuzagi koloi minglen ga singlau saka on thong na suna waina khera singlau sangna ingna ningthi jariba pakhang yawa du ta bu khoina uglai ma mathamoida harau chaba phau khoina uglai mana pakhang din naran yaidi kari lamlen bu oi bibagi mora mana na idai khoi dia thawang lairen bi ima gi harau bunga sirei awang pangna khara khajik selaga reiri ningol gi dia khoina uglai mana thawang khunyai da gi ni mora mana o adung nakna nongmata su sakhang na diko naklaba sunga si thengnari basin ahan bo oiri khoina uglai mana oiri mora mana ado ngasai ningol glai minaba nuja adudi nangi natara khoina uglai mana mane itani mamingna laisna kawi yamna laibak thi khaba itani mora mana hai sibo khoina uglai ma hangen paura thari bedo sat son kali adu ga khairak lami handaki lakli banga sidi khara yami onthong na phareda in adu da lakli banga do makhut aduna laukhat tonggo ladu da hapchili mora mana tonggo ladu di yeng khairi nangna faba lemnai nga du kayam yam na bagini khoina uglai ma makhut aduna tonggo ladu faiduna thangdali mora mana yamini nga sidia tonggo la sigi tangkhai yori ai khoina soina nga sigi nga pha kuma ya sigi athoi bo oiragani khoina uglai mana akhoi gi dia si khaktani ita lasna khoi gi di tonggo la do ngana patharam lagan lemnai nga sakhang bi ngaram tan ba khai bi mahakni mora mana adudi ma khoi digi hena ba nuja nang su inna du ningthi na tharo pakhang ai so lemlai ngaram pha ba ma pa du da himai sen khoina uglai mana ngai kho asida laire be hire da se ita lasna khoi gi mali ma khoi gi manakta himaya dung hak sumlusi lemlai nga kayamu phara bano haibadu yengusi mora mana hoi yengusi mora ba himaya du summa mang da laire be hire na du gi manak tamna thausi lai laisna mata madu faw ba lemlai nga amata laklam pakhang mahak su kaidau doino khang matha moida oiroin ningan nagri ani adu nungsuk nungjan wa mata ngang na dane hi adu tapna du makholi mora mana itao lemlai nga bu kayam pharagi mora mana mata mani khomagi hirena du gi manak tamna thausi laktun hairi mani khoma su mama aidu lai thok tu mata mora ma wi yeng na khumlai ai khoi gi di lari mahang na sanbi dre ngasi gi kuma ya siya horuba aremba oi itao khoi di lemlai nga kayam pharage ne mora mana tonggo la sigi tangkhai mukte yaure itao khoina ulai man mata laisna bu yeng na hairi ita na khoi gi sibu sana ma ki ai khoida phagi tawri ba haibadura laisna na ita nangonda aina karigi oidaba yawa bu nganga duri bano thajadra ka yengu tu tonggo la si laisna makhut aduna tonggo la do pai thangatuna makhoi di yengali khoina ulai mana aidi itagi tonggo la do lemlai nga na pik solam lagani yengu si haiduna pakhang mangonda fawa haiduna sanguk libani onthong ni ikai kreda laisna na ita kari haigeda bunu khangre aisu lairen bi ima mahang na laire bi nuza aibu sanbi di adu gi saru ita na khoina kumai si thoida ba yadi aduna lemlai ngaram bu taluro
คอยนาเลยมันอิตาวังเล่นปุ่งพัมมาไรรีอิมามาหักฟุเสียนะทักโกนะเล็มในงารัมบุตาลูเล็มในเงียมพาบุโอยุโกโมรามันอิตาไอคอยมุงอัชโอไม่ไกลดคนทักรกีอาชีหายนะโมรามบหิมายดูไลทุกไม่ไกลอมารมดคนตัวเรย์